Hamren Municipal Board ke parlo Ward number 3 along All Party Hills Leaders Conference thi hekpen APHLC asong atum Hamren Rongsopi along Ward Committee ke senga sai dengpon bangso hut Pradip Kathar aphan APHLC Ward number 3 along committee amai phu arpu pekpon Hamren Municipal Board alo Ward number EC pen troxy angkang along award 3 along setami All Party Hills Leaders Conference mati APHLC asong ke pangtang ponji aphan joy ka chingrum along armu nang cheto duna jok Ward Committee keseng setami doponlo bangso pena jok ke wangji Town Committee ke liga hut ke haidunji aphan chingki jethan padopon Kidamtang tarabasa lem salong kilik ahut bangke batum ke haiduna sonsi Hamren Wholesale Consumer and Marketing Cooperative Society Limited along setami inghoi cricket hom along ta kilik ka chedan dun pen ke haidun eje aphan chisik chedang pon Kidamtang Ward number 4 APHLC Ward Committee ke sengpon ason thotsi Kidamtang jakhong ni phai thongke bani le thota Ward number 3 along APHLC Ward Committee ingtang plongpen ke seng pachun pon Lakhapli Socheng MEC Constituency APHLC Committee amai phu Bidya Singh Teron kachepahem phu pon bangso mai along kongchun bang Chesterfield Cropensi mai ke phalam the aluhi ke pachani ajai mek dengpon Nilitum 4 number Socheng constituency pen 27 arni bangke nilitum ward number 5 along nitum sing ponlo lape non pini arni bang 28 nitum ward number 6 Hamren Town Committee ka parlo pon ward number 6 along nitum APHLC Ward Committee nitum pini sing ponlo laso aki sing pon bangke nitum ake mang la hendo Hamren Town Committee election non ke wangji muning aning kan nitum ke dam tang aning kana bangke APHLC pen a candidate nitum avelang sitame non ke wangji surini rankora ke thom aning kan pen bangke APHLC pen sitame ward ke do an Hamren Town Committee arlo ward kapa do an bangke nilitum APHLC pen candidate place dun po ke place dun chota kali high vegji la soang theka bangke nilitum non Ward number 5 pen samiltum ang thek long lo rada ka chito bang niltum long ong pik lo lapen non hedjong nitum ke seng tang ward number 6 along sitame nitum rat amuluk nitum chitong du pik tang lo lapen nitum bilta ke long teng pen pulo tang te nitum ward number 6 long ansu se si nitum long rat nang chito dunji pusi bilta arjulong lo bangso mai ching sai pen Pradip Kathar aphan amai phu long ekro aphan dun mai phu sangpi very singtipi aphan sankut chunbang phi Nika rong pipi aphan rap chun bang phi amos rong hang aphan dihin chun bang junaliti mong pi aphan dihin rim bang phi lapen hundor sing be aphan bidi sar arpu pekpon Ward Committee keseng lake non eprang non ki bangji Ward Committee election labangso election kachupe haije pansi nitum pini pen sisik ponlo lapen ke nilitum pini ladak umrinti Ward nong 6 along litum kewang la bangke la non eprang kewang ji lems election punon la pen ke la town committee election punon la bangso ka chupe hai thai pansi ni tumke chisik ponlo ni tumke damtang tarik in korapho ja khong chiklo ni tum phan president nilipan president ang pilo la pen pu prosar apan secretary pilo taring korapho ni tum la bangso secretary president ar pu deng get pen ni tum ward number 5 along nilitum committee hadakta committee sengnam long etlo tapen pini thua bangke dak umrinti ward num 6 along ta abangso committee sengpon Hamren pen Daniel Inghi Karbing long lai